Iya. Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku enda ulih datai tiap hari becherita merindang kita tang dini peluang ke bisi dia menu aku ngenatai kediri. Nyadi baka ke sekali tu tak mipih enda peluang. Nyadi ngena tu aku nguji ngenatai kediri merindang kita ngicha ke bisi dinga nungkun kelampu meh 2-3 hari sekali ga ngenatai kediri laban pengawa ke bedau nyengala ke abis dikereja aku dibukai din. Au nya meh kebuah aku tu tak enda entu ulih datai tiap hari. Nganti udah ngelebus semua utai nya ila engka iya ulih tiap hari baka ke ngelama tu. Nyadi ngambi ke kitai enda entu mayuh nal masau peluang ke kena aku becherita engka sempat ngenatai ke ba siti da channel agi nya utai ke deruman aku ngambi ke bisi dinga kita kelemai tu. Nyadi ke sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Limping. Ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat peninga cherita tu dileka ka aku naka Limping maya sida ke turun bisi meda jugam iya. Nyadi jugam nya ngilik-ngilik kepala. Niri-niri kediri ngagai bala sida ke benung turun. Tang Limping ke bendar amat ka munuh jugam-jugam nyudang rari kediri. Tang enda mukai-mukai malam nya bisi mimpi. Limping tadi mimpi meda apai tuai orang ke betemu iya ke dulu ga ari nya madah ke iya meh. Iya nya datai nyengenda ukai dalam mimpi ngagai Limping hari siti sehari nya. Minta ampun ngagai iya ngambi ke badu bemunsuh. Pia deh ko. Uhh nyadi tu mimpi Limping malam nya udah ke utai nya nyadi tu. Nama deh iya perlu madah ngagai apai enggau indai iya utai ke baka nya. Ooh enti baka nya anggat. Amat meh nya. Endang sigi amat jugam. Manah meh nya iya badu bemunsuh badu ngachau kitai. Ukai semina tubuh kitai aja utai tanam penadai nempa. Pia deh ko apai enggau indai Limping bejako enggau Limping tadi nya. Nyadi mending Limping tu deh. Enda ninga enda agi ka bebunuh ke jugam laban jugam nya udah minta ampun nyadi apai enggau indai pan madah ke iya enda ngasuh Limping nya bebunuh ke jugam agi. Nyadi leka kitai ngenang maya sida ke turun nya. Diatu kitai nyau ngenang udah ngelebus pengawa bumai laban tu mayuh diputung ku. Ngechit ngechit deh ngambi iya ke datai ba ke nyamai agi didinga ke manah agi meh. Kitai nyau ngenang sida serumah nya orang ke rebak-rebak Limping nya. Laban mayuh enda pengawa ke udah digaga udah dikereja sida iya meda penegal enggau pengering Limping nya tak bisi enda danyung. Nyadi sida tu kenu ko berengkah baum ka nguji-nguji kediri. Nguji ngaga kayau anak. Enda ibuh kayau ke besai. Kayau anak pia deko bala sida ke serebak-serebak enggau Limping au tu ukai orang ketuai ke ngemai kayau anak sida sebakih iya kena nguji kediri. Nyadi aum sida iya. Enti sema kitai tu mujur ila, nya baru kitai tau ngaga kayau ke besai, bebai ke orang ke tuai. Pia deka bala bakih limping tadi. Nyadi limping tu nadai mayuh macham. Bisi limping tu kala dicherita ke sida iya apai enggau indai amat iya nya rari ketegal diserang musuh. Penatai apai enggau indai iya suba pan ari rumah Sigih. Nya nya bisi ditusi orang nya maya limping nya ke udah besai. Nyadi ninga bala bakih ke ngemai nurun ngaga kayau anak ka limping. Ukai ta bebalas ke apai ke mati laban jugam aja. Kebuah bepun sida ke tusah pan laban ari musuh. Nyadi iya ka bebalas ke nya aja. Kenu ko anti mujur. Nyo nama deh iya mari lemai peda bekedumu sida sebakih iya berandau deruai. Iya mari siti. Bekenya ga sida sebakih tu udah ngelebus pengawa bumai tu nya tu mayuh udah putung. Meda bekenya orang tuai lalu ngulu sida kiya ka berandau sida bala santuran ninga utai kaum sida iya. Nyadi maya orang tuai ke ngulu sida baum kiya nyau limpang sida iya. Randau sida nyau ukai randau ke asal ke sida ka ngaga. Kayau anak. Tang utai ke nyadi da peda orang udah sida bekedumu-kedumu hari siti sida ata balat enda begaga ke laja besedia kediri utai ke baka perengka orang kena ngayau. Nyau bansah ke duku ilang sida iya kenu ko alit ati orang ketuai ba rumah nya meda pengawa sida ke nembiak nadai mayuh sida tu sida nembiak aja janggu sanggau dagat ngelambung kenu ko cherita begulai enggau limping uhh nyadi limping nya meh ke dekanal ke sida iya. Nyadi pulai lemai nya laban kelambu te meda ulah limping te lain enda baka ke ngelama tu. Tau balat enda iya bekayam ke duku ilang. Nyadi apai iya nanya kelambu nama bisi runding ka ke bukai kita aga ingat igat angat pia deh ko kelambu. Enti kita ka mindah ka bejalai kiya anang bangat jauh nama tak nyelai pengawa dek tak majak bekayam ke duku ilang sangkuh sumpit de nya begaga ke laja. Pia deh ko apai iya ih apai bai bala kaban nya bemalam sebelah tanah begiga ke jelu. Pia deh ko Limping madah ke apai iya. Meda tak bekayam kilang meh. Enggai nyadi enda, kitai enda nemu utai sebelah tanah. Angka nya tak bisi munsuh kini enggai nyadi enda bebaik ke duku ilang. Pia ga ko Limping. Nyadi meda baka nya. Manah meh anak tu. Nemu nyendia ke utai ke dikena diri. Pia deh ko Kelamu. Ooh nama deh kira. Datai ba timpuh kenu ko sida ke nembiak nya. Sida sebuat perlu nurun nadai mayuh sida tu ka 5 iko aja. Nurun tadi. Ooh nurun sida iya bejalai kenu ko cherita enda temu kini ke tunga. Laban sida tu enda nemu dini menua patut ke tuju. Menua endur sida tu tu diau tadi jarang enda dikachau munsuh. Tu ga endur sida ke ngelari kediri. Bisi kala udah nguji-nguji tang angka sida tu enda temu orang. Nyadi nama deh pejalai meh sida sebuat sida lima enta deh endang betuai kelimping sida lima sida empat nya laban limping ke peda sida nyulut agi. Nyadi maya ke bejalai kenu ku cherita. Berupai enda ga limping nunjuk ke penegal enggau pengering diri maya bisi batang ke melintang kayu ngachau tak taja-taja limping kering limping tu dipeda sida empat iya. Nyadi bisi enda pengarap sida empat eh ngagai Limping. Leka kitai dulu sida empat tu ke bejalai tadi. Kitai nyu ngenang apai indai sida tu ke tinggal di rumah lebih agi kelambu anak ke sayau ke iya nya ke siku nya aja. Nyadi sida tu meda bala sida Limping te nadai pulai. Udah bisi meniga hari sida tu bejalai tak nadai mulai kediri. Apu. Kini ke bala sida ke nembiak tu begiga tau bangat enda mulai kediri. Tu nyu masuk ketiga hari pia deh ko Kelambu. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Kelambu lalu ngemai sida serumah iya ke rumpas-rumpas begiga ke bala anak sida iya ke nadai mulai kediri. Kada enda nyau laban munsuh pia deh ko. Nyadi ditugong ke magang sida serumah sida enturan sida karin sida utung nyelipan. Nyadi enti udah sida baum sida bisi nyebut enti kitai begiga sida nya anang kitai tu aja padah ke rumah ladun. Angka nya amat munsuh ngachau sida ngambi ke bisi enggau kitai besaup. Enti kitai tu aja masa ni nya tang mimit aja. Pia deh ko bala sida enturan bejako enggau kelambu. Nyadi manah penemu kita nya unggal. Aku nyu nadai runding laban kena ke anak diri empu ke beketo nyau. Pia deh ko kelambu. Nyadi sida iya lalu madah ke orang rumah ladun. Nyu begulai sida dua buah rumah begi-gi ke bisi gi ke tubuh. Iya dua buah rumah nya begulai begiga ke bala sida limping ke nadai pulai tadi. Nyadi titih sida ai bekau. De bejalai sida iya nyau sehari dua hari bekau sida limping tu semampai bisi dipeda. Tang utai ke nyelai dipeda sida tu lebuh maya ke bejalai meda bekau pantap kayu raya pemesai dipeda tajal kayu enta sekali temu kitai enti pantap dua kali pantap sekali deh. Apu pia deh ko. Bala sida ke ngiga tadi kada enda mati meh bala anak kitai tu peda kita tu bekau pantap orang tu ukai tau orang sengapa endang sigi orang ketegal orang ke kering tu pia deh ko Kelambu bejaku enggau bala sida laban iya ke dulu tadi meda bekau orang nya. Iya enda nemu nya bekau pantap anak iya limping iya. Kumbai munsuh meh nya. Nyadi kitai dipelaba enda entu nyamai meh enti besatup enggau munsuh tu teka enda ngiga anak diri. Pia deh ko. Eeh. Pia deh ko bala ke ari rumah ladun laban sida nya endang sigi amat ka betulung. Baik mati idup sereta tungkup. Giga kitai mensia kitai. Nya meh orang nganti kitai dudi hari pira lusa. Enti orang nya nadai kitai lalu ketu belama nadai enda nambah kitai. Pia deh ko orang rumah ladun meras gi ati orang rumah ladun te keran gi debai sida laban ati ka nulung bai ulih bai enda. Giga meh nya. Nyadi nyus lama gi sida bejalai meda bekau nyau majak baru dipeda sida iya. Pu enda tau enda besedia kitai tu. Bekau tu udah majak baru. Angka munsuh tu nyau ngerindang diri udah sida ke bedengah bala anak. Pia deka kelambu laban iya ke dulu meda bekau nya majak baru. Leka kitai dulu ngenang bala sida kelambu orang ke rumah kelambu enggau rumah ladun ke nitih ke bala anak sida ne tadi. Kitai nyu ngenang bala sida limping tu ke majak bejalai ngiga rumah munsuh tadi. Nyadi pejalai sida tu kenu ko cherita ukai tak ngerumban tak bejalai ati diri sida tu. Bejalai bejalai enda lama ngetu ka. Bejalai enda lama ngetu ka sida. Angka tu laban kadang biak agi ka ninga ninga ka utai munyi munyi utai tauka. Engka bisi orang meh semak nya. Tang dini bisi orang ke dinga jelu bisi meh dinga sida sebelah kampung. Nyadi nyau kepuas sida bejalai nya baru sida tu rembus sebelah temuda orang. Kenu ko uhh maya sida ke rembus sebelah temuda orang sida tu tadi Tang enda besai ga dandang temuda orang nya. Dia meh Limping lalu bejaku, Apu nyu semak kitai tu enggau menua orang ti beketu pia deh ku Limping. Peda kita tu ukai tak temuda lama, temuda taun nyin kemari. Tentu bisi orang ngundang temuda tu kitu ngambi utai ke tanam engka agi bisi dia. Pia deh ku Limping. Nyadi kitai enda tau enda belubah. Pia deh ko Limping bejaku enggau bala bakih iya tadi. Engka bisi orang kitu siku dua. Nya meh kena kitai nguji ke diri dulu ti nyebut ngalah ke rumah. Engka enda alah kitai lima tu aja tang ngipa orang ke bisi. Bejalai kediri meh pia deh ko Limping bejako enggau sida iya. Barang ko dik tu Limping, unggal akih. Pia deh ko bala sida janggu iya dik ga orang ke dikarap. Pia deh ko sida iya ko sida iya bejako enggau Limping. Nyadi Limping lalu mai sida ngetu dia nganti orang ke bisi ngenatai kediri ngagai temuda ke iya. Ngetu sida semalam malam dia nganti orang ke bisi tang nadai ke datai. Hari siti agi sida nganti dia kenu ko cherita nadai ke datai. Sida tu enda ka ke rumah tadi endang sida ngipa ngipa orang ke angka nya ke bisi ngabas temuda ke iya. Nya utai ke dianti laban ngasai ke nempu mimit betul ga. Runding tang utai ke nanti sida iya nyau dua malam nadai ga orang datai dia. Nyadi leka ke dulu ngenang sida tu ke nganti orang ke ba temuda dia. Kitai nyau ngenang bala sida ke nitih dudi bala apai indai sida iya orang ke rumah Ladun. Nyadi sida ke nitih dudi tadi meda bekau nya nyau majak baru. Nyu datai sida ba temuda entadi kenu ko cherita. Puh. Pia deko kelambu. Enda jauh rumah munsuh ari tu peda. Bekau tu tang majak baru. Nyadi tu nyudah datai ba temuda bala munsuh. Nyadi kira enda entu jauh ari tu tau kitai ngetu lagi bejalai enda lama da. Laba aku rumah munsuh enda jauh ari tu. Nganti kitai datai ba endur patut endur kitai ke ngetu ngabas rumah munsuh kitai. Enti asai alah laban kitai tiki aja ila. Ti enda alah ka peda ngipa sebelah temu tisi umai beketu tisi temuda angka orang bisi datai kitu. Nya ga tepupuk kitai siku dua pama meh bebalas ke pemati bala anak kitai. Pia deh ko Kelambu ga bejako enggau bala sida ke dua buah rumah nya sida iya dua buah rumah nadai mayuh orang tu. Tu ga orang ke bela lari suba. Nyo nama deh bejalai meh sida tak enda bangat jauh. Dia sida bisi meda asap tak rembun-rembun. Meda asap tak rembun-rembun kelambu lu bejaku adai agi adai agi. Pia ku kelambu peda bisi munsuh nya ke suba dulu. Berapa iku sida nya andi te mimit ulih laban kitai lalu tembu kitai sekali anang asuh bala munsuh nya ulih ngerari kediri ngaih kitai deka megau ke sida. Pia deh ko kelambu bejaku enggau bala sida iya. Kenu ko nyadi ter subuk sida iya ari genang agi tawas subuk subuk sida iya. Iya meh nya udah semak kenu ko cherita laban kelambu ke dulu tadi ngagai enda anak iya ga keran ka digiga iya. Dia maya kelambu tadi nyau ka terentang tekenyit ditegah orang deh orang meh negah da apuh pia deh ko nyawa orang nya ke dinga. Nama gaga kita nitih kami kitu deh. Pia deh ku orang nya. Nyadi enda sempat nyaut nyau ka telentang tudah kelambu laban ke dulu. Nyadi orang ke nangkan kelambu enta deh malik sida peda tak limping. Limping nya bira kepun jalai kin agi bala iya bukai tu ngidup api betunu ke jelu. Nya nya baru sida iya meda bala anak sida agi idup. Aduh. Pia deh ko bala sida enturan. Nama kita tak ngemerani kediri. Kita ke nembiak. Tang datai kediri ngagai menua munsuh beketu. Kami ke nyau tusah ati nyau kesal ati begiga kita peda. Enda kala kami tu teka ngenatai kediri ngagai menua munsuh. Enti enda ketegal ngiga kita. Enggai bebuti, enggai ketemu orang endur. Pia deh ku sida enturan, tang kati ku enggau begiga ke bala kita kumbai ku mati laban munsuh. Kenu ku cherita, tak ngeleda meh kelambu ke ari luput tadi meda bala sida ke bukai nya udah berandau manah enggau bala anak iya nya tadi. Nya baru iya nemu bala sida janggu, sida sanggau, sida dagat, sida ngelambung enggau anak iya empu meh limping agi idup. Iya ke dikumbai mati. Iya ke digiga sida iya. Nyadi kenu ku cherita enda iya nganu sida nya tang iya bisi meri jaku puji amat pama bala kita tu angat. Bisi amat dikarap ngan niri negi ke bansa kitai menua kitai ila. Au mansang ngagai menua munsuh nadai padah kapi indai kita aja nurun laban kita nemu kami kapi indai kita enda tegal enda kering takut pia deh ko kelambu nya kita nyu ngerunding kediri manah pengawa kita tu. Pia deh ko kelambu. Nyadi kenu ko cherita dia sida enturan sida karin nanya bah unggal tu sida iya udah temu kitai. Bekeni ko runding kitai mulai kediri pia deh ko sida enturan. Deh kitai genang sigi ngiga sida iya unggal. Tu udah temu. Bai pulai anang ngutik diri ngabas munsuh. Ukai ta alah-alah kitai, kitai tu mekang tubuh tu. Pia deh ko Kelambu. Nyadi kenu ko cherita bala orang ke rumah Ladun ninga Kelambu nyebut ngemai pulai bala anak udah temu nadai mati. Ka ga. Kira benasib. Sida iya empai datai ba rumah munsuh. Ti datai ba rumah munsuh tentu sida iya mati. Pia deh ko bala sida muking, sida jawa, sida lanting kenu ko nyadi pulai aja meh kitai tu. Anang nguji kediri ngenyemak kediri ngagai rumah munsuh pelaba kena jauh ari tu iya. Pia deh ko sida iya. Nyadi ninga. Utai ke disebut apai indai sida iya enggau orang ke ari rumah Ladun tang ngemai pulai. Limping lalu bejaku, Eh apai. Lebu ga kami sebuat udah ngenatai ke dempu kitu. Laban tuju kami sebuat endang ka nguji kediri. Ngipa orang ke bisi bejalai kediri sebelah tanah. Enda malu madah kediri ka beripa ku orang nya. Tang udah berapa malam kami nganti ditu sida tu nadai bisi bejalai kediri nadai bejalai kitu ti bisi udah bedengah siku dua pulai meh kami tu. Tang tu lalu empai puni enggai nyadi dibai kita pulai. Tang enti kita ka mulai kediri dulu au pulai ga kita awak kami lima aja tinggal ditu. Pia deh ko. Limping. Nyadi meda Limping tak enggai debai sida iya pulai. Tak keras ati ka begiga ke beipa ke munsuh ke bisi ke iya. Nya enda senang ati kelambu. Malu nal ga anak diri empu ka ngayau ka mulau angkat kitai ke apai indai enda meri peransang. Kelia ukai nya. Nadai peransang ke belajar kelia. Tak peransang orang ngereja. Pengawa ke ba rumah panjai enti te ngambuh ngambuh enti te beban beban kelimpah ari ngayau utai ke diperansang orang. Neh. Nyadi enti anak dek kering berita nama bulih munsuh tampak agi rita. Nyadi meda baka nya kelambu lalu madah ke bala sida iya enggai ngelak ke bala anak sida aja. Nyadi enti pia sama meh. Kitai tu ngipa orang ditu. Angka ke bisi bejalai siku dua orang ke maku nubu mansai nubai. Pia deh ko kelambu ke ngai nyadi kitai ngelak bala sida ke nembiak aja. Meda ba kenya setuju ku orang. Laba orang nya nitih ke jaku tuai rumah kelambu nyadi bala bakih-bakih nembiak tan nitih ke jaku limping pama ga. Dua iko apai enggau anak nya. Nyo rama dia meh sida iya nganti deh. Kenu ko cherita. Beridup ke api bepakai ke utai ulih nama utai ke bisi sebelah temuda dempa sida iya besumpit ke burung. Tang nganti orang ke bisi datai kia. Nadai ke datai. Meda nadai datai. Dia Limping lalu bejako, Eh. Udah berapa malam kami aja udah nganti ditu berapa malam datai kita kitu berapa malam nadai ga orang tu kitu. Lelak amat masa tu. Pia deh ko Limping. Nyadi kami ke rumpas kami ke nembiak tu ngabas angka rumah munsuh nya enda jauh ari tu. Nyamai ngabas kin. Kita nganti ditu apai. Pia deh ku Limping. Enti rumah nya tak enda panjai alah kitai sekali. Pia deh ko Limping. Hah ngumba kediri bala anak tu tang merani kediri. Pia deh ko bala orang ke bukai dia. Nyadi kelambu udah nadai munyi agi alah penemu laban anak iya tu. Enti bulih penusah ukai siku dua tak mih meh kitai tu. Pia ku bala bukai nyebut nempu pulai malu enggai kumbai orang takut. Tang ni ko bala orang ke berani agi nyadi meda baka nya sida ke nembiak betuai kelimping lalu ka ngabas rumah munsuh agi siang hari. Kenu ko cherita nya. Nyo nama deh tak mansang meh sida. Lima iko, Janggu, Sanggau, Dagat, Ngelambung enggau Limping ngagai rumah munsuh kin. Agi siang hari enta deh. Angka sida tu enda puas ati, enda nemu reti meh sida tu. Tu ga terubah iya. Datai ba rumah munsuh ukai nya baka orang ketuai sida tu beli deh. Beli iya baka nya. Tang majak bejalai ke tengah laman hari agi tawas agi terang amat hari enta deh. Nyadi sida tu endang bekena ke kereban kena ngayau kenu ko cherita beterabai agi utai da peda. Nyadi bala orang ke nurun mandi nya tadi tak begau meda sida lima iya bai ke terabai betangkin kilang bai ke sangkuh iya. Kenu ko begau meh orang tadi nyadi rumah orang nya enda entu bangat panjai bisi ga dalam sepuluh pintu baka nya. Kenu ko tekengka orang ke derumah tadi maya sida ke begau. Kenu ko cherita uhh tak nurun magang-magang ke baruh tadi laban munsuh enda mayuh. Peda sida tak agi nembiak magang gamal munsuh temasak sida ke baruh nya. Iya meh datai baruh sida telalu enda chamang-chamang lalu besatup. Enggau limping ke dulu agi. Kenu ko cherita amat pama ku usai limping depeda bala bakih iya nya tadi. Iya agi menua tiga iku sekali nurun enda ampit ngua ke duko. Bala bakih iya ari belakang laba limping. Laba orang ke ari rumah nurun beterabai ga. Tang bepantap limping putus terabai. Kenu ko lalu ngena orang nyin lalu rebah laban rumah kena panjai bisi sepuluh pintu tang nadai entu bangat lama sida lima ngelaban munsuh pun nadai entu bangat mayuh. Dinga orang ke indu iya ke mandi dedai nyau beterauh nyabak. Madah ke rumah dalah ke munsuh. Orang ke laki ke mandi enggau orang ke indu sertai din tadi lalu gagai sida iya kai. Sida lima iya. Laban nadai mayuh deh orang ke laki ke tau pantap dia. Enda berasai temu. Nyadi udah orang nya temu. Kenu ko cherita orang ke indu indu te enda dibunuh sida iya. Te ngambi pala orang ke laki. Bisi ngempat igi siko. Sida lima iko tu tadi ya tang iya ke bedengah endang sigi limping ke mayuh. Bala bakih limping endang sigi bisi bedengah tang enda mayuh, mayuh agi dengah limping. Tang pala nya digumpul limping enda nyiping sida iya bela ngemai bisi lima igi siko. Kenu ko leka kitai dulu. Ngenang bala sida limping tu ngalah ke rumah ke bisi sepuluh pintu dipeda mata nya empai dikira. Nyadi sida iya mulai kediri ngagai bala sida apai indai sida ke nganti ba temuda din tadi. Teka ke dulu sida ke mulai kediri tu. Kitai nyu ngenang bala apai indai sida iya ke nganti ba temuda din. Apu. Pia deh ko bala sida adin. Nama sida tu tak ngabas rumah munsuh lama enda. Nama nya lalu nganti din nya nganti maya ke chukup. Enda tau pia kitai. Te enda senang ati aku tu. Pia deh ko kelambu. Hari nya tadi. Nya udah si silau, enda entu lama ga sida sebuat iya ngelaban bisi menua puluh iko munsuh. Ngaum ke manik nya iya ke dengah sida iya. Iya ke enggau pantap iya nadai iya tai dia deh. Nyadi nya ngaum ke manik iya ke ulih sida iya baka nya. Nyadi meda baka nya tadi ninga kelambu madah kena senang ati. Iya lalu ngemai bala sida iya nitih ke bala anak iya nya ka. Iya ke ngabas ka meda rumah munsuh enggai ke sida nya kelalu semak. Kai bala nembiak enggai kena nemu pia diko. Nyadi orang bukai nya tak senurut utai ko kelabu ka aja nya. Nyadi sida iya nurun nitih ke bala anak sida ke dulu tadi. Nyadi ba tengah jalai ba rantau jalai maya sida ke mansang. Nitihka bala anak sida nyut ke nyit besatup ba rantau jalai kenu ko laban hari kenang sigi agi ka silau-silau. Nasib kelambu laban ke dulu empai ngentum ke sangkuh iya. Enti dentum ke sangkuh iya dipelaba ke angka te kena janggu laban maya sida ke mulai kediri kin janggu dulu. Limping dudi mansang ngagai rumah munsuh baru limping dulu nya udah nya baru sida iya meda bala anak sida nya udah megai pala. Apu amat pama kita tu nyau udah ngemai pala pia deh ko bala sida iya tak enda bepadah iga kita tak ngalah ke rumah munsuh nyau siang hari. Pia deh ko bala sida. Ih, ukai kami ke ngalah ke rumah munsuh. Kami semina ngabas aja. Nyenguk-nyenguk sebelah tengah laman sida ke mandi nya ke nyemayung. Pia deh ko sida limping ninga tau mayuh orang ari rumah nurun angkat ke engka sida ke dia. Sida ke nurun, ke engka ke nurun enda jugau kami lalu ditemu kami. Nurun kami kai kin orang ke mandi nadai pen pepat kami orang ke indu aja kami enda munuh iya malu bedengah orang ke indu pia deh ku sida iya. Kenu ku cherita apu salah kita tu enda dibunuh kita magang enti orang tak rari te padah ambih meh kitai tu pulai jampat kitai enti pekenya anang ira hari malam pia deh ku sida iya udah chukup meh nya. Pia deh ku bala orang ke tuai nyadi kenu ku cherita. Sida lalu naka ulih meh ngerari kediri ari endur nya malam nya nya sampai nyu nyu enggai agi bejalai baru sida iya ngetu. Kenu ko cherita. Nyadi orang ketuai nadai bedengah semina bala sida limping sida ke nembiak aja iya ke bulih pala laban sida nya aja. Mansang ke rumah tadi. Empai temu orang penegal sida Limping beketo deh. Semina sida nya bulih pala empai sida enda nya enda meda bekeni gaya sida tu ke bulih pala nya. Uhh ninga tusi sida Limping aja. Tang jam kitai ke dulu nemu madah ka aku tinggal kelia pia deh ko jam. Udah mayuh nya ngelebus. Nyadi peninga au cherita Limping ba. Tusun ke lima leka ke aku ditu nyadi tusun ke enam ila kitai ninga baru empai temu penegal pengering kebal ke enda limping laban empai da peda mata semina bala bakih aja udah meda penegal limping lebuh maya ke pantap. Orang ketuai empai nemu sida tu ngemai lari jampat. Ninggal ke menua munsuh takut ke munsuh nya bepadah. Jadi engka tu tampung iya dinga ke baru ba maya ka datai au. Jadi agi panjai tu kini. Jadi arap ke bisi lah dinga kitai ngambi ka menua tiga bulan tu. Jadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa ya Tuhan merekat kitai semua. Nyau beruman-beruman tu peninga.